Sapaatip akunnera imaalimmat sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta saqqummiunnissaannut piffissanngorpoq, isiginnaarluarisi. Ikummatissat akii pingasunngormat qaffapput. KNI-p ikummatissat akii ukiunut arlalinnut qularnaartarnikuullugit maannakkut ikummatissat qularnaarnissaat akisunerussammat akit allanngortinnissaat pisariaqartoq KNI marlunngormat nalunaarpoq. Ikummatissat tamarmik akii literimut 60 ørimik qaffapput. Taamaalilluni akit nutaat ima isikkoqalerput. Akit qaffanneranut tunngatillugu Naalakkersuisut isumaqatigineqarsimasut KNI-mi pisortaq tusagassiorfinnut nalunaarummini allappoq. Naalakkersuisut isumaqatigereerlugit aalajangerneqarpoq ukiuni kingullerni KNI A/S-ip sinneqartoorutigisarsimasai ilaatigut takornariat amerlasuut tikittarsimanerannik tunngaveqartumik atuisunut akigitinneqartunut qaffatsaaliutitut atorneqassasut. Orsussallu akitsunnginnerani Nuummi marlunngormat unnukkut orseriartupallapput. Ikummatissat akitsulernerat ullormik ataasiinnarmik sioqqutsisumik nalunaarutigineqaraluartoq innuttaasut ilaannit arajutsineqarsimanngilaq. Facebookimi takullugu aqagu 60 ørimik akitsulersoq. Ornittagarput ungasinnermik taava orsussangaatsiarujussuaq atortaratsigu angallatit marluk. Taava soorunami sipagaqalaarniarlugu orseriartoreerput. Akitsortussaasut paaseriaratsigu orseriartupallappugut, benzin atoratsigu angallammut taava orsussaq una petroleum illuaqqatsinni atortaratsigu aamma. Aqqaluk Olsen Tika marlunnik aalisariutaateqarpoq arnarlunniarlunilu saarullinniarami orsussap 60 ørimik akisunerulernera malugissavaa. Aningaasartuutigut allissapput soorunami. Kaannissarput ilimanarpallaakkaluarpoq. Kisianni malunnassaaq soorunami. Mathias Eugenius orsussanik atuilluartut ilagaat 60 ørilu tassunga malunnaataangaatsiassaaq. Ukiornissaanut aningaasarpassuulaassapput weekend tamaasa ilummukartaratta illuaqqamut. Biileqarlutalu. Tassa orsussaq atungaatsiartarparput. 60 ørimillu akitsuineq aalisartup naammaginnartariaqarpaa. Tassa susinnaanngilarput uagut, allatut ajornaqaaq atugassaqartitaasut atortariaqarpugut nuannerpallaanngikkaluarpoq. Ikummatissallu akii nikerartuaannarmata akiisa appaqqinnissaat ilimagineqalereerpoq. Soorunami appaqqikkumaarpoq. Ima ukiut marluk qaangiuppata aasiit immaqa. Orsussallu akitsunnginnerani angumersinertik naapitatta nerilluataarutigissavaat. Naleqarumaarpoq nerisassanut sipaakkatsinnut soorunami. Nuannaarpunga angumeriakku imaallaat taquassarsiutissakka amerlanerussapput. Ikummatissat akiisa qaffanneri sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianit ernumanartinneqarpoq. Ilaasortaasami 5000-it akit qaffaataat malugilluassagaat siulittaasoq naliliivoq. Taamaammallu akileraartarnerup aaqqissuuteqqinneqarnissaata tuaviusaarunneqarnissaanik Jess G. Berthelsen kaammattuivoq. 300 literinik atuisimagunik taava tassa qaffaataanna. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffimmi ilaasortaasut ikummatissat 60 ørimik akitsornerat malugilluassagaat SIK-p siulittaasua Jess G. Berthelsenip qularutiginngilaa. Tamarmik minnerunngitsumik ilinniarsimanngitsut taakkua annertoorujussuarmik eqqorneqartussaapput. Avannaani innuttaasut assersuusiarai. Agguaqatigiissillugu 350, 400 literit missaannik kiassarnermut atortarunikku kiassarnermut akiliutissaat qaffasissasoq Jess G. Berthelsen naliliivoq. Taassumami saniatigut aningaasartuutit allat aamma eqqaamaneqartariaqartut taanna tikkuaavoq. Ila aningaasarsiap pissutigineqarsinnaanera aamma appareernikuugami, taamaattumik taakkua ilungersortorujorujussuanngortussaapput. Ilaasortanilu sinnerlugit siulittaasoq ernumavoq. Uulia qaffakkaangat taava suna tamarmi qaffatsilertarpoq. Aanalu ernumatiga aamma nukissiorfiup aamma akinik qaffassavai. Aamma allat suliffeqarfiit aamma akitik qaffassavaat uuliamut annertunerusumik aamma aningaasartuuteqalertariaqarami. akileraartarnerup aaqqissuuteqqinneqarnissaa tuaviusaarunneqartariaqartoq pisiniarfinni Jess G. Berthelsenip kaammattuutigaa. Massakkut skattereformi aallartinniarneqartoq taanna sukkanerusumik aaqqiivigineqartariaqarpoq imaluunniit immikkuullarissumik qanoq iliuuseqartoqartariaqarpoq, immikkut aningaasaliisoqartariaqarpoq ilaasortatsinnut annassappata. Akileraartarnermut aaqqissuuseqqinniarnermi innuttaasut isertitakinnerusut qaammammut 1000 koruunimik kaasarfimmioqarnerulernissaat Naalakkersuisut siunniuppaat. Tamannalu ikummatissat akiisa qaffanneranut matussusiiginnassannginnersoq SIK-p siulittaasuanut apeqqutigaarput. Naammanngilaq, kisianni iluaqutaassaaq, iluaqutaangaatsiassaaq, taamaattumik isumaqarpunga processi taanna sukkatsinnerusariaqartoq, tassami ilaasortat ukua minnerunngitsumik ilinniarsimanngitsut eqqarsaatigalugu annertoorujussuarmik eqqugaasussaapput. Nalunngilarput ajoraluartumik orsussaq qaffalaaraangat taava kikkut tamarmik qaffaalertarput, kisianni appaasoqaraangat assersuutigiinnarlugu siuarisat qanittukkut apparput, kaavi pisiarisartakkavut apparpat naa, maluginngilarput. Naak ikummatissanut akit qaffakkaluartut akit 2012-imit 2021-mut appasinnerupput. Sisimiuni Nalunnguarfiup Atuarfia marlunngormat taama isikkoqarpoq. Atuartummi 400 missaanniittut poorskip kingorna atuariartortussaagaluit atuariartorsinnaanngillat. Serlersaarisoqarsimanera atuarfiullu matoqqatinneqartariaqarnera tupannarlunilu pakatsinartoq 8. klassimi atuartoq oqarpoq. Nalunnguarfiup Atuarfiani ilinniartitsisut ullaaq suliartoramik ilinniartitsinissaq pinnagu saliinersuarmi peqataapput. Atuarfiup pisortaa Pitiililu ullaaq nalunaaqutaq arfineq-marlunngulersoq atuarfimmut iserlutik pissutsit nalinginnaasuunnginnerat malugaat. Isilerluta malugigatsigu ilinniartut inaat ikumasoq. Taava iseratta tappikunngarlutalu takuarput matua ammasoq, taavalu tukassaarujussuartoqarsimasoq. Serlersaarneqarsimasoq taannaannaanngilaq. Inerpaalussuit ilinniartut inaat annikitsunnguamik immikkut atuartitsivik pisimavaat, blok 2 mikinermut atuartitsiviit ingasanngillat, kisianni 3-minngaanniit 4-5-imut assut serlersaarisimapput. Atuarfillu taama isikkoqartillugu atuartitsiviusinnaanngitsoq atuarfiup pisortaa nassuiaavoq. Ullaaq iseratta aalajangerpugut imaat atuartut angerlarsimasariaqartut taama ajornartigisumik isertikkumanagit. Taavalu sulisut tamaasa aggertippagut asaasullu suliartuaartillugit, politiit misissuereernerata kingorna torersaaniassammata. 8. klassimi atuartup Lykke Andreassenip atuariartornissaminut qilanaarsimagaluartup angerlarsimaannartussanngorluni arnami sianerfigisimagaanni oqaluttuarpoq. Poorskeferiaqammerluta taava poorskeqammersoq atuariartorusukkaluarlunga atuarfik matoqqasoq pakatsinasarpoq. Paasisanilu eqqarsarnartoqartissimallugu Lykke Andreassen oqaluttuarpoq. Eqqumiilluni atuarfik sequtserneqarsimasoq atuanngitsoortilluta. Soorlu tupeqqanaasalluni. Nalunnguarfiup Atuarfiata aserorterfigineqarsimanera pillugu takunnittoqarsimappat ilisimannittoqarpalluunniit atuarfimmut ilisimatitsissutigineqarnissaa atuarfiup pisortaata neriuutigaa. Tassa iluassagaluarpoq nalunnginnittoqaruni takunnittoqarsimaguni atuarfimmut nalunaalaaqqullugit. Tassa atuarfik ikumasimavoq ippassaq unnukkut aqqaninngoriartornerata nalaani. Takunnittoqarsimaguni innuttaasunik taava atuarfimmut nalunaaqquneqarput. Lykke Andreassenip Nakuussaaqani ilaasortaavoq. Taassuma atuarfimmi serlersaarfigineqaqqinnginnissaa neriuutigaa. Neriuppunga taamaattoqaqqissaaq. Nalunnguarfiup Atuarfiani serlersaarisoqarsimaneranik nalunaarummik tigusaqarsimallutik Kalaallit Nunaanni Politiinit uppernarsarpaat. Suliarli suli naammassineqanngimmat oqaaseqarfigisinnaanagu Sisimiuni politiinit marlunngormat oqaatigineqarpoq. Inatsisartuni ataatsimiititaliat ikilisarlugit ataatsimiititalianilu ilaasortanik ikilisaaniarneq Inatsisartut siulittaasoqarfiannit partiit siulittaasuannut allagaqaasiorluni nassiussaq avammut saqqummiunneqartussaanngikkaluartoq saqqummiunneqarmat Inatsisartut siulittaasuata Mimi Karlsenip ajuusaarutigaa. Taamaakkaluartoq suleriatsimik aaqqissuusseqqinnissaq partiit siulittaasuisa kissaatiginngimmassuk suliaq unitsikkallarneqarpoq. Ataatsimiititaliat ikilinissaannut ataatsimiititalianilu ilaasortat ikilinissaannut Inatsisartuni siulittaasoqarfiup siunnersuutaa partiit siulittaasuinut nassiunneqartoq nutaarsiassaqartitsiviup Sermitsiap qaammat kingulleq allaaseraa. Ataatsimiititaliat ikililerneqarnerisigut ataatsimiititaliani ilaasortat katillugit 60-iniit 40-nut ikinnerulissasut Inatsisartuni upernaakkut ataatsimiittoqannginnerani anguniagaasoq ilaasortallu arfineq-marluusaraluartut tallimaannanngortinneqarneri Inatsisartut siulittaasoqarfianit siunnersuutaagaluarpoq. Partiit siulittaasui tamaasa oqaloqatigeerpagut. Maannangaarlu piffissami uani taanna aqqutissaanngitsutut isigineqarmat soorunami tusarniaagatta aamma tusaatissatut tigullugu taamaalinngilarput. Kisianni oqanngilanga suliagut unittut, suliagut ingerlapput aamma suleriaaseq pillugu ataatsimiititaliaq akuliutsinneqartussaammat taanna tassuuna ingerlaqqissapput. Inatsisartut siulittaasoqarfiannit allanngortitsiniarneq aningaasanik sipaarnissamik siunertaqartoq saqqummiunneqaqqaarmat allaaserineqaqqaaraluarpoq. Tamannalu ilumuunngitsoq Mimi Karlsenip oqaatigaa. Aningaasallu siunnersuummi taakkartorneqartut assersuutaannaasut oqaatigalugu. Inatsisartunilu suleriatsip allanngortinnissaa suliarineqaqqissaaq. Una pingaarnerpaarpaavoq tassa Inatsisartuni sulinerup piuminarnerullunilu pinissaa taamaalilluni aamma inuiaqatigiinni inatsisiliortortatta atugaat pitsaaneruppata aamma pitsaanerusumik innuttaasunut sullissisinnaanerussammata. Pinerluttuliornermi inatsit allanngorpat inersimasut meeqqanik inuusuttunilluunniit nittartakkakkut attaveqaatitigut tatiginnilersitsiniariarlutik atornerluitinnagit politiit Siusissukkut iliuuseqarsinnaalissapput. Inersimasoq isumapiloqarluni meeqqamut inuusuttumulluunniit attanilisimanngitsumut tatiginnilersitsiniariarluni tiinganiartoq groomingertuusarpoq, inersimasorlu attanilisimanngitsumut nittartakkakkut attaveqaatitigut isumapiloqarluni tatiginnilersitsiniariarluni naapitsinnginnerani unnerluutigineqarsinnaalissaaq. Nunatsinni meeqqanik inuusuttunillu minnerunngitsumik nittartakkakkut attaveqaatitigut kinguaassiornermut tunngasunik atornerluinerat killilerniarlugit pilerluttuliornermi inatsisip allanngornissaanik siunnersuut inatsisissatut ataatsimoortunut arlaliusunut ilaavoq. Tamakkua pillugit inatsisissatut siunnersuutit akuerineqarpata 2024-mi juulip aallaqqaataani atuutilissapput. Kalaallit Nunaata Raatiuata siulersuisui nutaamik siulittaasortaarput. Naalakkersuisummi Roosannguaq Rosing KNR-imi siulersuisunut siulittaasussatut toqqarpaat. Siulersuisut siulittaasuusimasoq Mette Steenholdt februaarip aallaqqaataani tunuarmalli atorfik taamaalilluni inuttaqaleqqippoq. Tamakkuupput ullumikkut tusarliussinnaasagut. Tusagassiortut pingaartumik kalaallit amigaataangaatsiarnerat maluginiarnikuuara. Tamanna siulersuisut sulisullu suleqatigalugit qanoq aaqqiiffigineqarsinnaanerata misissorluarnissaa qilanaaraara. Roosannguaq Rosing taama oqarpoq nangillunilu. Siulersuisut sulisullu suleqatigiittariaqartut eqqarsarpunga. Sulisut atugarissaarnerat qanorlu ilungersuuteqarnerat misissussagigut isumaqarpunga. Taamaalilluta ataatsimut aaqqiissuteqarsinnaallutalu qajannaatsumik tunngaviliisinnaassalluta. Naak nunatsinnut ikiaroornartumik eqqussuisunik nakkutilliineq allannguuteqanngikkaluartoq Hashi politiinit arsaarinnissutigineqartoq 2022-mit 2023-mut annikinnerulerpoq. Politiimmi 2022-mi hashit 130 kilop missaanniittoq arsaarinnissutigaat. Siornali tassa 2023-mi arsaarinnissutigineqartoq 96 kilop missaanniilluni. Tassa politiit hashi 2023-mi arsaarinnissutigisaat ukiup siulianut sanilliullugu 34 kilomik oqinneruvoq. Naak politiit ukiut siuliinut sanilliullugu hashimik annikinnerusumik arsaarinnissutigaluartut tamanna annikinnerusumik anngiortumik eqqussuisoqartalerneranik isumaqanngilaq. Kisitsisit 2022-mit 2023-mut apparneranut sunarpiaq pissutaanersoq Lars Bjerregaardip eqqoriarsinnaanngilaa. Nogle gange, så er der bare Hashimik 500 grammimik imaluunniit 20-30 kilomik nassaaraangatta ilaatigut nalaatsornerinnaasarpoq. Taamaammat ukiumiit ukiumut nikerartarpoq. Naak nakkutilliinerput allanngunngikkaluartoq. Selvom vi holder det samme kontroltryk. Ikiaroornartunut tunngatillugu suliat Nuummi 243-pput. Kangerlussuarmilu suliat 155-it nalunaarsorneqarlutik. Kangerlussuarmiiginnassaagut. KNR-imiimmi Kangerlussuarmukarpugut ikiaroornartumillu anngiortumik eqqussiniaraluartunik unitsitsiniarlutik sulisut malinnaaffigalugit. Aqqarup qaangilaarpaa. Timmisartorsuarlu Danmarkimeersoq ullormut tikittussaq Kangerlussuarmut mippoq. Taamaammat ilanngaaserisut qimmertillu nanoq piareersimapput. Nanoq tikittunut narajuivoq, qinnganilu tutsingajallugu tikeqqammisut uteqattaarluni narajorpai. Nalinginnaasumik qimmeq suleqatigisarparput tikittuni. Taava qimmit soqutigisaqarsimappat illuartittarpugut allaffimmilu oqaloqatigalugit. Ilanngaaserisut malussarissutsertik aallaavigisarlugu oqaluttuaraat. Inuk annilaangarpasippat pissusilersuutaat qimmimilluunniit avaqqutaariniarnerat imaluunniit arlaatigut pasinartumik pissusilersornerat maluginiartarlugu ilanngaaserisut ilaat ullormi tassani KNR-imit malinnaavigisarput taama oqaluttuarpoq. Assini takusinnaanngisatsinni tikittut ilaannit inuit tulleriiaattut misissorneranni misissuisut illuartitaqarput. Siornatigummi hashimik anngiortumik eqqusseriareernikoq ilanngaaserissunit ilisarineqarpoq. Taanna bordescannerikkut tarrarsorlugu uuminnga assilineqarpoq. Taamaaliornikkut timimini toqqorsilluni eqqusseriarnersoq paasiniarneqarluni. Misissugassatut illuartinneqartoq timiminiititaqanngitsoq paasineqarmat ingerlaqqinnissaa akuerineqarpoq. Bordescannerimulli isertinneqartut tamarmik aniguineq ajorput. Ikiaroornartummi vaselinimik uuliamilluunniit nerisassiornermi atorneqartartumik iiuminarsarlugit tanitat husholdningsfilmimik eqeqqup nuatut atsigilersillugit ulamertunngorlugit poortukkat misissorneqartuni siumorneqartarput. Iisisimasullu isertitsivimmut qamunga qilaani filmiliutilimmut isertinneqartarput. Men de skal sidde på nogle spande. Siparnimullu ingillutik timiminiititatik aniatissavaat. Anngiortumillu eqqussuineq politiinit ilanngaaserissunillu eqqumaffigineqarpoq. Ikiaroornartullu kisimik pineqanngillat. Taamaattumik timmisartorsuarmut tikilersut aamma aallalersut nassataasa misissornissaannut qimmertik nanoq atorluartarpaat. Narko til Grønland. Timmisartut tikinneranni ikiaroornartoq eqqumaffigisarparput, kisianni aamma aningaasat Kalaallit Nunaannit annissorneqartut eqqumaffigisarpagut. Ullorlu taanna misissuinermi qimmeq pasitsaasaqaraluarpoq. Naa. Nassaanngillalli. Taamaalilluni ullormi uani ilanngaaserisut qimmertillu nanoq suliassatik naammassivaat. Timiminiititaqarlutik eqqusseriartut nuna tamakkerlugu 2023-mi 46-pput. Ikiaroornartumillu anngiortumik eqqusseriarnernut suliat katillugit siorna 580-iusut politiit paasissutissiipput. Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiata aningaasatigut sipaarniarneq pissutigalugu arnat inersimasut nunanut allanut sungiusaasui ingerlaannartumik atuutilersumik tunuartereeraallu Sipaarniartoqarnerani arnat assammik arsartartut eqqugaanerat nunanut allanut sungiusaasuujunnaartup ajuusaarutigaa. Ukiut arfineq-pingasut kalaallinut nunanut allanut sungiusaasooreerluni sapaatip akunnera kingulleq ingerlaannartumik atuutilersumik TAAK-p siulersuisuisa kattuffimmi aningaasanik sipaarniartoqarnera pissutigalugu nunanut allanut sungiusaasutut tunuartippaat. Jamen, det er jeg da ked af, og ikke mindst på alle pigernes vegne. Aliasuutigaara. Minnerunngitsumik nipissaq pillugit. Taakkumisut tamaasa ilutsinnissaannut angunnissaminnullu nukissaarujussuarnik atuinikuupput. VM-ernerminnilu inuppassuit uummataatigut attorpaat. It was all about enjoying every second. Arnat nunanut allanut unammisartut sungiusaasut marluusut soraarsitaanerat paasiuminaatsikkaat Qanoruumi marsip 27-ani ilanngutassiaraarput. Inuusuttuararpassuarnik suli arsartoqarpugut, ukiorpassuit aamma ilaasareernikut. Tassa taakkuupput aamma ingerlariaqqinnissaanut suli sulissutigineqartut sungiusaasuniit. Taamaattumik taamatut soraarsitaanerat tulluanngitsorujussuuvoq. Nunanullu allanut sungiusaasutut tunuartitaasup arnat sooq eqqorneqartariaqarneri eqqumiigaa. Det er måske også sådan lige hele timingen i det, og Aamma piffissami imatumani pinera eqqarsaatigalugu. Paasisinnaavara inuppassuit eqqarsassappata sooq arnat nunanut allanut unammisartut eqqorneqassanersut. Taakkuuppummi nunanut allanut unammisartuni ukiorpassuarni ingerlalluarnerpaanikuusut. Taamatullu aningaasanik sipaarniartoqarnerani arnat assammik arsartartut eqqugaanerat nunanut allanut sungiusaasuujunnaartup uggoraa. Ja, det er jo selvfølgelig en ærgerlig situation. Aap, soorunami. Arnat assammik arsartartut tamaanga killinnerat uggornarpoq. Tusagassiorfinnulli nalunaarummi atuarpara aningaasaqarneq pissutaasoq. At det er økonomiske årsager. Taamaattoq ukiuni arfineq-pingasuni nunanut allanut sungiusaasuunerminni angusimasatik nuannaarutigalugit Anders Friis naggasiivoq. Jeg tager derfra med oprejst pande og er glad. Nakimaallunga ingerlariaqqissaanga. Nivissallu peqatigalugit angusagut nuannaarutigeqaakka. Qanorluunniimmi pisoqaraluarpat VM-imi peqataanitsinni puigunaatsorpassuarnik eqqaamasassaqarpugut. Kialluunniit taakkuninnga arsaarsinnaanngilaatigut. Der var afsted til VM, som ingen kan tage fra os. Nunanut allanut sungiusaasup Anders Friisip tunuartitaanerata saniatigut sungiusaasutut ikiortaa Kim Ostermann Petersen TAAK-miit aamma tunuartitaavoq. Ittoqqortoormiini nalunaaqutaq ukiorpaalunni siulliujuarsimammat maanna kitaani Ittoqqortoormiinilu nalunaaquttap ingerlaqatigiilernerat Ittoqqortoormiini suli paatsuungatitsivoq. Tamanna Ittoqqortoormiini meeqqat atuarfianni pisortap sungiunniagassaanerarpaa. Ukiorpaalunni Ittoqqortoormiini nalunaaqutaq kitaata nalunaaqutaaniit siulliujuarsimagaluarpoq. Taamaakkunnaarnera Ittoqqortoormiini ilaatigut suli sungiunniarneqarpoq. Ataatsikkoortalerami nalunaaquttap kitaalu taamaalilluni puullaaqqinalaarluni aallaqqaataani. Jonathan Petersen uani Ittoqqortoormiini meeqqat atuarfianni pisortaavoq. Poorskikkunni atuanngiffeqartoqaraasoq ippassaq ullaakkut suliartussalluni Kalaallit Nunaata Radiua tusarnaarlugu paatsuungalersimagaluarpoq. Nalunaaqutaq arfineq-marlunngortoq. Oqariasaarama taava uanga nalunaaqutaq qiviapallaqqittariaqarlunga arfineq-pingasunngulersugut. Tassami radioavisi aallartimmat. Taava ingiaqatigiilluta. Arfininngormat unnukkut aqqanernut kitaani nalunaaqutaq akunnermik ataatimik siuartinneqarmat Ittoqqortoormiini nikisinneqanngilaq. Nalunaaquttammi kitaani Ittoqqortoormiinilu ingerlaqatigiilernissaat Inatsisartut siorna aalajangiuppaat. Siornatigut akunnerit marluk kingusinnerusukkullu akunneq ataaseq Ittoqqortoormiini nalunaaquttap siulliunera Jonathan Petersenip aamma eqqaamasaqarluarfigaa. Ila radioavisi tusarnaarniaraangakku arfineq-marlunut radioavisi taava arfineq-pingasunut maani, arfineq-pingasunngortoq tassa tusarnaartarparput. Taava kisianni siusinnerusukkut imaannikuulluni arfineq-marlunut radioaviserniarpat taava qulingiluanut radioavisi tusarnaassavara. Taamaammat siuaqqajunnaarnertik sungiunniagassaanerarpaa. Suu, sungiunniagassaapput. Aammami ila tassa nalunaaquttap aqutarinngamitigut taanna nalunaaqutaq naalagaralutigu kitaamiut nalunaaqutaat uatsinnut assigiilernerat taanna. Allannguutaa immaqa annertunerusumik. Ukiuunerani nalunaaqutaq ukiamut akunnermik ataatsimik kinguartinneqarpat Ittoqqortoormiini aamma akunnermik ataatsimik kinguartinneqassaaq. Nunatsinni LGBT plusit atugarissaarnerulernissaannik suliniuteqarluni peqatigiiffik Sipineq Plus persuarsiutissaqarpoq. LGBT plusimmi taaguuterpassuisa ilaanni qulit kalaallisut taaguutitaarput. Taaguutit LGBT plusimut tunngasut. Asexual, atoqateqarusussuseqanngitsoq. Kinguaassiuutit atornerinut suiaassutsikkullu kinaassutsimut tunngatillugu, tassa LGBT plusinut tunngatillugu qallunaatut taaguuteqareersut kalaallisut pisortatigoortumik taaguuteqalerput. Nuannaaqutigisorujussuuarput soorunalimi kiisami alloriartoqqaqqippoq LGBT-mut tunngasunik. Taavalu uku qulit siulliit oqaatsit taaguutit kalaallisut akuerineqarput. Taannartaa nuannaarutigaarput. Amerlasoorparparpassuupput. Kinguaassiuutit atornerinut suiaassutsikkullu kinaassutsimut tunngatillugu kalaallisut taaguusersugassat Sipineq Plusimit siunnersuutigineqartut 150 missaanniittut oqaasileriffiup misissugassaasa tullerai. Oqaasileriffik ataatsimeeqatigivagut sorliit tulluarnerpaajussappat kalaallisut nutserneqarnerat. Kalaallisut taaguusersugassat qallunaatut tuluttullu taaguutillit ilaatigut kalaallisut paatsoornanngitsumik taaguusersugassaammata Sipinikkormiut oqaasiliiffimmiullu suleqatigiissutigaat. Nassuiaateqartarnera aallaavigalugu paaseqatigiilertarpugut taava qanoq taaguusissanerlugu ersarinnerulerluni tassuuna. Taavalu uagut siunnersuutigut imaapput taamatut qanoq isumaqarpit. Taava ilaannikkut paatsoorneqalaarsinnaavoq immaqa imaaliguni taamatut naaneqaruni imaluunniit imatut aallartikkuni soorlu. Taamaalillugu immitsinnut nassaarivugut. Taaguusersugassallu suli amerlammata oqaasileriffimmiut misissuereerpata naapeqqissapput. Ataatsimeeqatigeqqissavagut isumai ilumut kalaallisut tulluarnersut taavalu oqaasianik kalaallisuunngortinneqarnerannik tulluarnersut. Taamaattumik neriuppunga sukkanerpaamik suliarineqassasoq kisianni nalunngilarput tamatta ulapilluta. Sipineq Plusip siulittaasuata kalaallisut taaguutitaani quliusuni nuannarinerpaasaqarpoq. Una tamanoortoq nuannarinerpaavara pissutigalugu siuliatigut bisexualimut tassa suiaaqatiminoorlunilu suiaaqatiginngisaminoortuumiinnikuugami. Kisianni uagut isumatsinni pansexualimut tulluarnerusoq tassa ila tamavinnut tamanoortuulluni. Qanorluunniit tunuliaquteqarsimagaanni qanorluunniit arnaasimalluni angut imaluunniit arlaat pingajuat. Ia. Sipineq Plus peqatigiiffittut siorna marsimi pilersinneqarpoq. Tassalu tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigisinnaajunnaarassigit eqqaasitsissutigisinnaassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.